Panakhalanso ngati pa ka commotion, ma delegates ena akuti makadi awo sakuapeza ndi sakulowa. Can you take us through what is going on, because you have been there pa chipatapo? Ndithu, nthawi inake padali kampungwepungwe pamenepo. Madelegates ena akuti ndi madelegates tidakumana nawo panjapo sadalowe. Iwo akunena kuti omwe tidayankhulana nawo akunena kuti makadi awo adatuluka komwe kuseri kuja komwe tonse timajambulitsa, adatuluka makadi awo, koma makadi awo iwo akuona kuti amene akuyendetsa ali kutsogoloko, amene akuyendetsa mwambo, atenga makadi awo awapatsa anthu ena omwe simadelegates, kotero anthu amene akugwiritsa ntchito makadi omwe ali ndi dzina lomwe silawo ali mkatimo kuyembekezeka kuti aponye voti. Ndiye anthu adavuta ndithu, padali anthu ochulukirapo pachipatapo kuvuta kunena kuti ife tikufuna tilowe, mutipatse kadi yathu, chifukwa iwo akuona kuti zachitika mwadala. Akapita kuseri akuti kadi akwauza kuti silidatuluke, koma akuti ena agwira munthu amene adavala kadi yomwe si yake, si ya dzina lake. Ndi amanena kuti zimenezo mwina zikutanthauza kuti mkati mumwalo anthu ena omwe si madelegates, koma atenga makadi a anthu ena, madelegates ena amene akanizidwa kulowa akadali panjapa. Nde padali mpungwepungwe umene tinaona ndithu, asecurity akuchipani adabwera kudzadza pa chipatapo kutchinga kuti anthu asalowe, chifukwa anthu amenewo amakankha zipata zimenezo zolowera mkatimo kuti alowe akatenge nawo gawo poponya voti, ponena kuti awasokonezera makadi awo. Ndiye zimenezo ndi zinthu zoti anthu ngati kuchipani akudziwana, ndi zoti akudandaula kuti ife ena atenga makadi athu akaponyera voti mkati, ife tili panja. Akuti iwo ali panjawo akuti nawo ndi madelegates ndithu, ende amanena kuti ife apangira dala amene afuna kuti alowe mwina ndi ya munthu wina ake amene akuyendetsa zapachipatapa akuona kuti akufuna awine, ngapangira dala ati kuwatengera kadi yawo kuwapatsa amenewo. Nde nthawi inake ndidazunguliraponso, ndaona kuti kabata ndithu kabwerera, chifukwa anthu adakhala pamenepo kwa nthawi yayitali kukankhana ndithu kuyesayesa kuti alowe, koma anyamata ali pakhomopo ndi adzitho ndithu, munthu sukulowa wamba pamenepo. In fact, ife timafuna tikatenge kamera yathu mmenemo. Tidavutikanso. Idayiwalika mmenemo. Tidavutika. Idali chamasewera kuti ukalowe ukatenge kamera. Sinali nkhani yamasewera kuti ulowe munthu, moti mnyamata wathu amene wakatenga kamera imeneyi, ngakhale momwe amabwera tidamchemerera kuti wende wayesetsa mpaka na walowa pamene paja, chifukwa pala anyamata ndithu Awukadzithu. mphamvu zawo akutchinga pamenepo kuti munthu wina aliyense sangalowe. Ndifotokozenso, Brian, kuti nthawi ina yake timati mwina apa tivutika. Kudutsa kumeneku tikwanitsa kukafika mkatimo. Tidazungulira kumenekoko, koma pali tcheni. Pali tcheni moti kukafika mkati momwe muli madelegates sikophweka. Sikophweka. Njira zonse zimene anthu amazidziwa pa BICC pano zokalowera mu auditorium kuli matcheni ndithu, pakumatsala kachipata kakang'ono koti olotaonda cha mtundu wanji sungadutsepo. Tinene kuti ma convention ndi ayamba, chifukwa achipani cha DPP alengezanso kuti wawo uli pa 18 ndi pa 19 August yemweyi. Ine ndimaona ngati ndi September. Ayi, ndi August. Ndi August. Ndiye kuti kunja kwacha. Kunja kwacha ndithu. Ndipo ndikuona ngati kuti izizi ndizofunikira, ndi zimene zena umachitika kale lija, kumachita kubisa madeti amsonkhano. Amsonkhano. Kumachita kufunsirira kunena kuti kodi ikhalako kapena sikhalako convention, ena kuti akhala ngati chaka chino, ena chaka chamawa, tasintha. Ndi mmene zimayenera kukhalira choncho. So tikuwafunira DPP zabwino zonse, ndipo tikukhulupirira kunena kuti convention yawo izakhalanso ya mtendere ngati mmene yakhalira ya MCP so far. So far. Isidati. So far. Oh, so far. So far. Chabwino. So far. Ndiye kunja kwachadi, chifukwa chisankho cha dziko lino ndi chaka chamawa, ndi September. Achilauncha kale. Sikale. Analauncha kale. Amalawi Electoral Commission anakhazikitsa kale. Ndiye ndithu zipanizi zayenera kuti zikonzeke. Amati liwiro la mchenga lapamchenga kuyambira limodzi. Ndiye amene azichedwa moti uthenga unso upite ku UTM kuti konzani zanuzo, ulendowu anzanu akutani, akupanga ma convention akuyamba, nthawi yake ndi ino. Komanso ndimafuna ndinene kunena kuti ma convention amapereka mwayi kuti ngati pali malamulo ena amafuna kuti akonze. Mchipanimo akonze nthawi imeneyi. Ngati pali nkhani zofuna kuwunikira mchipani, awunikire. Komanso mwayi waukulu kwambiri wosankha atsogoleri wonena kuti azawayimirire pa chisankho chimene chikubwera, komanso atsogoleri oti ayendese chipanicho. Chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti nthawi zina anthu mzipanizi amakhala ndi nkhawa, amakhala kuti osakhutitsidwa mwina ndi utsogoleri umene uli mchipanicho. Ndiye malo momalimbana m'manyuzipepala, malo momalimbana ndi mafacebookmo, kolimbana ndiye kuno ku convention. Pitani mukaonese mfundo zanu, anthu akuvotereni. Ngati muli adolo, ngati mwagwa nayo, nyamukani muzipita mukatumikire chipani pa udindo wina. Ndiye mwambo wa convention ni mwambo wofunikira kwambiri, chifukwa ndi mwambo kapena mwayi womanga chipani. So kunjadi kwacha ndithu. Nthawi yomangoti auje khalani apa mpando, yomangosankhana, kumangosankhana kuti Appointment. Awayana ndakusankhani, anthu adzipita ku convention. Ponya tina, so I don't know how they are doing it. Yayi, mmenemu Azizilephera. Eri. Mmenemu tili ndi anthu awiri atatu otikonda Oh, chabwino. amene akumatiponyera. Zimatheka ndithu kuponyerana, eh? Ah, kwambiri. Sizilephera, eh? Ah, Sizilephera. Moti zonse tizimva mmenemu. Ayi, ngati mtolankhani umakhala ndi anzako. Zonse mmenemu. Anzako kuchipaniko. So, oho. Ndipo Kodi kumachita zinthu asapange kuponyera. zinthu zina Ehe. zanseri nkumaona ngati kuti Sizidziwa. siziziwika. Oh. Aya, zimenezo ndi aserekeze pati kudziwa zonse zimene zikuchitika Tsono mkati. mmenemo tamva kuti Treasurer General, bambo Mbawala, akuti analankhula kunena kuti ayi, chipani chachita bwino, komabe tinachita fundraising tambala night. Ndiye koma chokhumudwitsa nchakuti ndalama za tambala night izo wina akuti wazitafuna. Mwayimva nkhaniyo? Nkhani tayimva imeneyo. Ehe. I want you to break it down for us on that one. Wadya ndalama za tambala night ndani? Now, amene amayankhulayo ndi msungi chuma. Ndiye ineyo ndikakusungizani chuma, ndene nkuzanena kuti kodi chuma chayenda bwanji, ndiye kuna kuti wina wachitafuna, ndiye ndizanena kuti koma ine ndinakusungisa iweyo. Izona, eh. Chifukwa amene ali msungi chuma ntchito yake imodzi ndionesesa kuti ndalamazo sisatani, satafunidwe. So pamenepo masiku ano ndrama, maorganization, ngakhale zipani zimene zizikhala ndi ma auditor, azitha kubwera anthu ena, ngakhale external auditor, kubwera ndikuchipanga audit chipani, kuti onse amene akuba kapena kusokoneza ndrama za chipani azikumana ndi lamulo. Chifukwa ngati munthu akuba ndrama za kuchipani, amene mumpase udindo kuboma, mukuona ngati sangazitafune? Ngati akuba ndrama kuchipani, ameneyo khalidwe lake ndonena kuti atha kuthandiza kumanga dziko lino? Ayi, satheka, Ayi. So satheka. ndimangofuna ndithu kunena kuti ndi nkhani yomvetsa chisoni, koma si nkhani yodabwisa kumalawi kuno. Katangale, kuba kuli ponseponse. I'm not surprised ngati anthu akutafuna ndalama zakutchalichi ndi akati zachipani. Ah, inu. Yeah. Komanso Brian, Yes. anthu amafunsa kunjako. Kampeni, ukaona momwe idalili kampeni, anthu kumwaza ndalama, mpaka kudafika nduna zina kumachita kuzichita defend, kuvomereza kuti ife tikumwaza adi ndalamazo, koma anthu tikuwapatsa ma transport, tikuwapatsa ndalama ya accommodation. Kupeza munthu candidate akuononga ndalama zambiri zochuluka, nkumazifunsa kuti kodi ndalama zosakuonongazi akufuna udindo umenewu, kuli chani kumeneko? That's right, yeah. That's Anthu mafunso amenewo amafunsa. Ndalama zomwe akumwaza, kumanyamula kumampatsa munthu mmodzi, delegate 300,000, kumpatsa delegate ndalama yochuluka chomwecho, akufuna udindo umenewu, kumeneko kuli chani? Ndiye mwinanso nkhani ngati zimenezi ndi nkhani zoti ngati chipani adayenera kumaziunikira. Adayenera kumaziunikira, chifukwa nthawi zambiri anthu timaona kuti maudindo amene anthu amaonongera ndalama kuti afikepo ndi maudindo a dziko, chifukwa maphindu ake ambiri tikuwadziwa. Koma kuchipani kumeneko anthu ambiri ali ndi mafunso kuti ndalama zimene akufuna chani kumeneko. Ndiye mwina ndi funso lomwe Chani? msonkhano umene udayeneranso kuti aziunikira nkhani ngati zimenezo. And Achakwera ananena kuti chipani cha MCP sichoti munthu angachiguleya. Ayi ndithu, ndipo tivomere kuti chipani cha MCP, pa zipani zonse zimene zili m'Malawi muno, ndi chakale kwambiri, ndi chipani chimene chili ndi mbiri yokhazikika. Onani ngakhale headquarters yawo, yeah? Zipani zina ndithu zidakapanga rent mpaka na pano. So in many ways MCP ili ndi structure yonena kuti njabwino ndithu. Ali ndi mavuto awo. Komanso ali ndi mbali ina imene iwowo ali ndi advantage poti anakhala zaka zambiri ali mboma kuyendesa dziko lino. Koma ndimafuna ndiyikepo ndemanga nkhani iyi ya atsogoleri kumapezeka ndalama zochuluka. Anthu omwewa zaka 3, 4, 5 zapitazo analibe ndalama. Anali kunja kwa boma, analibe ndalama. Olo kampeni yawo ankachita kupemphesa. Anzathu ena tikuwadziwa kuti amathandizira kampeni, koma pano kupeza kuti anthu amenewo sakugwirika ndipo akuoneka kuti ali ndi ndalama zochuluka. Mukaona salary ya munthu amene ali nduna, mukaona salary ya munthu wa mboma, singafike pomupasa munthu mphamvu zonena kuti azitenga ndalama zochuluka mpaka kumakapasa anthu ena akuti amalandira mpaka ma 1 million munthu mmodzi. Akuti ma 1 million. Munthu kunena kuti ugwira ntchito mboma kapena pali njira ina imene akupezera ndalama. Nchifukwa chake ndimanena kuti mwina yakwananso nthawi yokuti tiunguze bwinobwino ngati dziko, osati ngati chipani koma ngati dziko, kunena kuti kodi kuseli kwa mipando imeneyi ya uministala kaya ndi mbomamu, civil service to Capitol Hill, kodi anthu akumapanga chani? Kumbukirani pa nkhani chiyopanga declare ma assets, kuchita declare chuma, alipo anthu ena mpaka na pano sanapange declare, samanena kunena kuti ali ndi chuma chawo chotani. Ine ndikukhulupirira ndithu kuti alipo anthu ambiri amene ali mbava, amene ndalama zathu zomwezo za misonkho amazitenga ndikuzigwiritsa ntchito pamawa nkumati mpasaso ifeyo, ife nkumaona ngati abwino, koma zili ndalama zathu zomwe. I hope one day as a country we must crack this behavior, chifukwa ndi mchitidwe umene ukutibwezeresa kumbuyo. Mwinanso pomaliza pa nkhani imeneyi ndimafuna ndinene kuti mwinanso ife tithopanga blame Amalawi amene timavota, kandi kuchipani kaya ngati dziko. Kodi munthu utaona kunena kuti uyuyu sangathe kuyendesa galimoto ndipo ku Lilongwe sindingakafika kapena Blantyre sindingafike, atigwesa pa njira, koma watenga ndalama ndikupasa, kodi ungalole kunena kuti ayendese galimoto? Zoona. Uziganizira za moyo wako. Ndipo umukanira. Koma zimene timachita ndi dziko lino, timatha ndithu kuligulisa dzikoli pambalambanda masanasana, kulandira ndalama ndikukampasa munthu amene akugula voti yathu ndi cholinga chonena kuti kusogoloko adzagwiritsa ntchito mphamvu ya udindo wake kuononga dzikoli. So tili ndi udindo at party level, ndipo uthenga umene upite ku zipani zonse, anthu amene amagwiritsa ntchito kuboma. Msonkhano uwu iwe 2018 unalinso pa msonkhano ngati omwewu wa chipani cha MCP. Wa chaka chino ukhala ngati wabiriwira. It's a little bit flowery. Ndikuona bwino? Ndithu zikusiyana. Zikukhala chifukwa choti ali mboma kapena? President iso ananena kuti mu speech yawo kumayambiriro adanena kuti msonkhano umene ukuchitika lero ndi msonkhano waukulu kwambiri, chifukwa kuti chipani chimenechi cha MCP chili mboma. Adanena kuti usi msonkhano wamasewera, chifukwa chipani cha MCP chili mboma. Msonkhano umene tidachita nthawi imeneyo, convention ya ulendo wathu, idakachitikira ku headquarters. Kumene kuja ukaona ndi anthu ma delegates ndi malobe oti osatadali ochita kuti akulu kwenikweni. Komanso zakudya nthawi imene zidali zoti zimaphikidwa komweko. Anthu timachita kuzungulira ukapeza kuphika pa moto, uko akuphika. Chifukwa pano ndi 4 star. Pano patu mpaka na pamakhati wa 4 koloko. Mpaka ka TZ ndaona anyamata amachita kachene katsache. Mama nawo. Ndo phatikiza Coca-Cola. Chino chancha. Iya padaliza mbili. Matika pachino. Anthu akumwa makofi. Akumwa kofi. Pomwe msonkhano wa ulendo wathawu sudali ngati uno, sudachitikire ku hotelo, udali kumene kuja ku headquarters. Pano kumene tikuchitira msonkhano kuno zinthu zapamwamba ndithu. Komanso tithione kuti mwina zikuchitika mwadongosolo chifukwa titilinso kumalo apamwamba. Ngakhale munthu kunoko kuti ukufuna uchite zina zake sumangochita, umalemekeza somalo. Ndiye msonkhano uno umene ukuchitika pakadali pano tinganoti ndi osiyana ndi anthu imeneyo. Zikuchita kusiyana natu nthawi yomwe MCP idali mboma, ndi pano nthawi yomwe MCP ili mboma. Ngakhale president wo anena kuti msonkhano wa lero siwamasewera, chifukwa chipani chikuchititsa msonkhanocho ndi chipani chachikulu kwambiri, ndi kholo la zipani zina zonse mdziko muno. Komanso ndi chipani choti chili mboma. Ndiye ukandifunsa Brian, msonkhano wake ndithu ndosiyana. Chabwino. I want us to look at some notable faces zimene mwaziona. We were seated in different places. Ndi kulakwa mwina kapena sindaoni bwino, koma ndaona ngati Mai Kalista Mutharika ali nawo mu msonkhano. E, aliko. Eti? Aliko, komanso mwina pa mfundo imene Brian anafotokoza mkati muja, momwe amayankhula a Kezzie Msukwa, amene ali convention chair, kuti kwabwera akazembe Oyimira. Oyimira dziko la Malawi m'mayiko osiyanasiyana. Komanso kwabweranso anthu ena amene boma lidawatumiza ku ma embassy osiyanasiyana kunjako, abwera kudzaonerera nawo ndithu msonkhano umenewu, mpaka na Msukwa adawuza kuti atayimani, tayimani nonse akazembe komanso kugwira ntchito ku ma embassy amene mwabwera. Okay, I missed that. I missed that. Anawuza ndithu kuti tayimani, akuonena president, and anayankhula mawu onena kuti abwera ndithu amenewa kudzakhala nacho chipani, kudzathandiza chipani mtsiku la lero. Ananena kuti yani akazembeyo? Abwera kudzakhala nawo pa msonkhano umenewu, kudzathandiziranso ndithu chipani. Oho, ndiye kuti ndi achipani akazembeyo. Pamenepo inenso atayankhula mawu amenewo nnadabwa kuti azikukhala bwanji. Koma ndadzakumbukiranso fuka sabata yathayi ndalemba nkhani mu newspaper yathu ya Malawi News kuti kumeneku kuma embassy zina zomwe zikuchitika kumeneku, ndiye ndidayankhula ndi ma analyst, anakambapo nena kuti anthu ambiri amene amapita ku embassy, ngakhale akazembe amene amakhala kuti adasankhidwa chifukwa cha ndale. Munthu sungangofika kuti basi ati akusankha, amakhala kuti be ali ndi connection ina yake akuchipani, akakhala kuti asankhidwa ndithu apita kukatimirira ku ma embassies. Ndiye zimene So ndaona iwo ndi ambassador Mai Mutharika. Aliso ku Ndiye embassy. Ndaonanso Akajuwe. Mwadziwa Akajuwe? Akachaleso alipo. A Roy Kachale. Abweraso. Ndi Akajuweyo. Ndi Akajuweyo. Chabwino. Mwaonanso ena inu? Ndaonanso a Billy Mayaya. A Billy Mayaya. A Billy Mayaya, kuti iwo ndi a deputy ambassador. Amene wakakugwira ngati ndani, koma ndikudziwa kuti ali ku Brussels. Ali ku Brussels. Ndaonanso Ali ku embassy. momwemo. Inu mwaona ena? Koma pa nthawi yomwe adayima ija, adayima angapo, kungoti ndidali nawo patali, sindaone kuti nkhope zinazo nziti, koma adayima bendithu kagulu Kagulu, kusonyeza kuti abwera ambiri, ndi momwe adalengezera kuti abwera kudzangokhala nawo pa msonkhano umenewu. Ndithu. What about other notable faces that you have seen? Koma mwina ndisanayankhe funso imeneyo. Yes. It's interesting chifukwa ndikuzifunsa kuti pamene akuchoka kunjako ku Brussels, kaya ndikuti kubwera Oh, kuno. Ndaonanso our envoy ku United Kingdom, Dr. Thomas Bisika. Adalengezanso. Dr. Thomas Bisika, ndaona. Abwera pa tiketi ya boma kapena ya chipani? Abwera ku msonkhano wa chipani cha Malawi Congress, simatero? Abwera pa msonkhano wa Meaning chipani. kuti matiketi awo a ndege wagula ndani? Iyaye, a chair a msonkhano anena kuti anthu abwera ku msonkhano wa chipani cha Malawi Congress, simatero? Anatero. Inu simamva mmawu anu? Tidamva choncho. Ndamva ndithu. Chimene ndifuna ndinene nchonena kuti nthawi zina ngati dziko tizikhalanso ndi chidwi cholondoloza nkhani ngati zimenezo, chifukwa chonena kuti ngati munthu akubwera kuzachita attend a party convention, that's not a government duty as far as I'm concerned. So we would want alipota athu kuti muchite follow zinthu ngati zimenezo, kunena kuti kodi munthu ngati ukubwera for a party political function, kodi kuchokera ku Brussels kapena ku England kapena kuti, misonkho ya Malawi tilipirire zimenezo kapena iwo ntchito taxpayers' money kulipira pamenepo? Koma ndimafunanso ndinene kuti nkhani iyi ya ma ambassador ndi nkhani yonena kuti yakhala ikubweretsanso mavuto kumbuyoko, chifukwa chonena kuti anthu amene aja mukaona they are politically based, ndi anthu onena kuti akusankhidwa chifukwa cha connection yawo ya ndale. Now chimene chimavuta, anthu oti ali ndi connection ya ndale, ndionena kuti kumusi kuja ku embassy kumatha kukhala nthawi zina ma professional people, kumatha kukhala maloya, kumatha kukhala anthu ena a security, anthu ena cha media, koma kuti amzuzule munthu amene ali ndi political connection ku Malawi zimakhala zovuta kwambiri. Takhala anzathu akutidandaulira kuna kuti ii, kuma kuno sizili bwino. Nchifukwa chake maboma akasintha, Amangodziwira kuti ndilongedze basi nzipita. Kubwera nzawo. Amangodziwira kuti Amapanga zoonesesa kuti chipani chimene chili mboma chipitirize, chifukwa umenewo ndiye mgodi wawo. How I wish that changed, but anyway, zimene zilili.